бекем қарма, бекем қарма. Слушай, а ты здесь часто? На тебе! На тебе! Ублюдок! Йоу, ойнаш бачы мені мені, не? О, мақу. Сен ойым, мен ойым, сен жашом, мен жашом. Жадан алса, сенің аяным, менің аяным. Сен менің жандарым күрутасың. Кімді? Эй, келе, соға. Сені менден башқа ешкім көрбей туқпай. Ассалам алейкум. Сені менің орнында бия. Шарас! Жүріне тебе жүрін келдіріп атты аздырырас, бұлқа баштырасты. Эй, мне күлесің? Мен... Бұл жерден тері шықпай бұл жер. Дай что умаете? Сенге оқ тұрдасы. Бірақ сыртынан ошондай көрінгені менен іші точно тозақ. Айда ошысы жоқ машина өзі кетіп баратпай ба? Ей, бұл шайтан дүниеші. Ей, қарысаң.